Kurma Vidansabha tini counting dinba so thanglai mani kai arni Kifilpur Huai town o BJP ni gundaro borok ajaga borok koi tinta seat koplai mantri celebration khali tongo borok BJP chok khali tongpru sing aro khoi ti laifuru borok sini gari no kasui singno sini gari no pura jangri nongkhordi no buthar sinai hi khainai ni bongya ko darok tongo gai sing happen chindo garo khuloglia gani PG khoroni goro nongkhorka sing nongphoya happen ani gari ni aina ro borok sabaika tei sing kuno te kha aroni yogui tabu baizal thanao khai sobaika baizal au pusto tabu ar FIR riwi tabu no thanai SP ro wei bo saka ke oma hai ke kaisa rasti godol ke mai ma tu thank you for lying celebration nanu omo actually jaga totally Tripura Shawangsa ama ini itu Tripura Shawangsa kami kena omo hai ke gari kasu sini gari dok ani baju bote sini dah di gari modo bro omo hai ke aina rok sebaiknya ti bro modo bukure sapre rok pai itu belakena aman bagino hak kamu teh ni haut tongi sung omo hai ke bunyi do farok bay omo hai khaje tumani aban bagino sung kaisa ketal separate state sung kaisa ketal nago sung bunyi do farok bay sung keo kaisa tongmanlia sung kaisa ketal sung ketal rajyo sung sanai togo tei sung jeng sakti minister sung obo sini andolon no keo karak khalaja tei togo tei sini surmani tini je result abo rajyo abo belaikino important nai karon sung aro first mengani sansu tongmani no reading ro mani bagi second theke te abun bagi awo joto lugromo tabu sini bubar ragi motono kiri jagai mohai sini boro mohai ke attack lagi gabro mo stop kajani nangnai hai ke inanggo tebo sung soba aiga mohai wansa tipra ngi kano hamia परिस्थिति mano gai sung abrokno naikon nang Sar khanaka apni PG je tongnai borok bo sago dukuman ka hinai sago dukuman ka sung kuno rokom kai sri azakali yog busio ke ishor tongo de bhagwan tongmani bagina tini sino or mohai durgotona ni hete sino katri hamba